sekalian, sore ini kita akan kembali melaksanakan untuk mikat burung pipit teman-teman, ataupun burung emprit teman-teman. Lokasi kita berada di seputaran persawahan petani teman-teman. Seperti yang nampak di belakang saya, itu nampak kertas yang dipasang itu teman-teman, supaya untuk menakuti burung-burung pipit atau burung emprit itu teman-teman. Inilah lokasinya teman-teman. Nampak dari kejauhan plastik, ada kain-kain itu dipasang ke para petani supaya burung pipit atau burung empritnya tidak memakan sawah mereka atau padi-padi yang mereka tanam. Walaupun demikian, masih saja burung-burung pipit itu berani untuk memakan padi para petani itu teman-teman. Jadi begitulah bandelnya burung pipit. Oke, kita akan melaksanakan pemikatan di sekitar sana teman-teman. Ini bekas kebun jagung teman-teman. Nampak pohon-pohon jagung yang sudah dipanen oleh para petani teman-teman. Jadi seputaran inilah kita akan melaksanakan pemikatan burung pipit atau burung emprit ini teman. Oke teman-teman, kita akan pasang di sini teman-teman. Di sini kita akan pasang pulutnya ataupun tempat mikatnya. Sedangkan di seputaran ini kita akan standby untuk menunggunya teman-teman. Jadi jaraknya cukup dekat teman-teman. Baik, kita akan laksanakan dulu membuat tempat teman-teman. Inilah tempat ikat kita teman-teman. Udah kita pasang pulut nih di sekitarnya. Ini pulutnya teman. Nah, untuk bekas pohon jagung yang berdiri itu yang nampak dalam kamera, itu semua udah kita pasang jebakan pulut teman-teman. Nah, itu pikatnya teman-teman. Baik, kita akan coba teman-teman. Iya teman-teman, kita mulai. Udah kena teman-teman, udah kena. Oke teman-teman, udah dapat satu teman. Ya. Mantap. Oke teman-teman, baru sekitar 5 menit teman-teman, udah berhasil dapat satu teman-teman. Oke, ceketi teman-teman, udah datang tuh teman, banyak teman, tapi bukan pipit umban. Datang lagi tuh banyak tuh. Oke, mendekat nih teman-teman. Oke, dapat satu.
baru satu teman-teman. Biarkan dulu ada temannya. Mungkin yang satu nanti mau naik juga. Oke, baru kena satu teman. Itu kena itu. Tuh. Pindahlah yang satu lagi. Nggak mau dia. Ambil teman. Oke teman-teman, poin lagi satu teman. Nah ini, tapi bukan pipit uban, ini pipit urik, atau sesuai dengan namanya ini pipit ceketi teman-teman. Oke, datang lagi satu teman-teman. Pintarnya burung pipit, tahu dia ada mulut. Dapat tadi teman. Oke, mantap teman. Datang. Oke. Wah, satu teman. Wah, lepas teman. Mocer. Waduh. Kenapa ya, Gah? Mulutnya udah jelek ya. Atau mungkin juga burung pipitnya ini habis minum teman-teman. Jadi kakinya basah. Memang kalau kaki burung itu basah, otomatis nggak bisa dia lengket di mulut teman-teman.
kena. Poin lagi teman-teman. Oke. Jadi sedikit umpannya terbang. Jadi begitulah teman-teman, kasihannya para petani itu nampak dengar dia bunyi cengkrengan itu untuk mengusir burung pipit yang memakan padi-padi mereka teman-teman. Oke, kena satu teman-teman. Kita ambil dulu teman. Oke. Lepas teman-teman, gara-gara kita terlalu pelan untuk mengambilnya teman-teman. Gak apa-apa, kita tunggu lagi. Nampaknya pulutnya pun udah agak jelek teman. Besok kita ganti baru teman-teman. Biasanya kalau pulut itu lagi bagus teman-teman ya, jangankan burung emprit, burung pipit ini, burung terkukur aja saking nggak mau lepas, bisa-bisa kakinya yang lepas teman-teman. Itu saking bagus pulutnya kalau yang masih baru teman-teman. Tapi ini kebetulan pulut yang kita pakai ini memang sudah lebih dari 3 bulan. Jadi wajar, kualitasnya udah nggak begitu bagus. Tidak apa-apa, di sana pun kita ada pasang jaring, mungkin kalau 10-20 ekor ada kenanya tiap kali kita tengok teman-teman. Baik teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.